polskość. Kraino czterech stolic, wiele razy dzielono twą życiodajną ziemię, ale choć serce krwawiło, nie rozdziobały go kruki i wrony. Krzyżacy tu w glebę wbili swe miecze, jak zęby zgłodniałych wilków. Szwedzi swą nienawiść wyryli na twarzy Madonny. Od Morza Bursztynowego do Harnasiowych Tatr wiatr hula jarmarcznym zgiełkiem, na gęślach jak diabeł rzewnie gra i w czarnolasach przed słowiczym świtem milknie. Chochoł niczym wróżbita podchodzi pod strzechy, a kościelne dzwony wyprzedzają śmierć. Ziemio wielkich poetów i Chopinowych wierzb, łanów, maków i wiatrakowych pieśni –